أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Аварагас абулеб буго: «Нужер цохӀонигиясул иман камилаб букӀине гьечӀо, жив, ай дун авараг эсие цӀикӀкӀун вокьичӀегӀан заманалъ жиндирго эбел-инсудасаги, жиндир лъималасаги, киналги гӀадамаздасаги». ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ ГӀабдулла бин Гьишамица бицунеб, радияллагьу гӀангьу, жал рукӀана аварагун цадахъ, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг вукӀана ГӀумарил кверги ккун. Аварагасда абулеб буго ГӀумарица: «Я Бичасул Расул, لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي». Мун дие цӀикӀкӀун вокьула сундасагӀаги, дирго черхалдасан, ай дидасаго хутӀун абун абулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Гурила, ГӀумар, дун дуе цӀикӀкӀун вокьичӀегӀан заманалъ, дурго эбел-инсудасаги, дур лъималаздасанги, киналго гӀадамаздаса, хӀатта дурго черхалдасаги дун дуе цӀикӀкӀун вокьулев гьечӀегӀан заманалъ дур иман камилаб букӀине гьечӀила». Гьебмехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, пикру гьабуна. Жинц хӀадурав вугищ аварагасе гӀоло гӀумру кьезе? Гъосда жив хӀадурав ватана. Жив хӀадурав вугищ аварагасе гӀоло, диналъе, исламалъе гӀоло боцӀи кьезе? Гьелдаги жо гъов живго хӀадурав ватана. Кинабго рахъал гьабуна ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гъосда хӀадурун ватана жив аварагасе гӀоло, диналъе гӀоло, исламалъе гӀоло щибгӀаги жо къурбан гьабизе. Гьебмехалъ абуна ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу: «Я Бичасул Расул, мун дие цӀикӀкӀун вокьула дирго нафсалдасагила», – абун. Гьебмехалъ аварагасги абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «الآن يا عمر, гьанже бегьанилаха, ГӀумар, гьанже дур иман камилаб бугин», – абуна гъос аварагас ГӀумарида, радияллагьу гӀангьу. Диналъул вацал, хӀадисалъ бицухъе, нилъер иман камиллъуларо. Аслуялда иман бугонаниги, нилъ Аллагьасдаги божулел руго, Аллагьасул Расулги ритӀухъ гьавулев вуго. Нилъер иман букӀине кколеб къагӀидаялъ камилалъун букӀунаро, нилъее сундасаго бокьараб жоялдасан цӀикӀкӀун авараг вокьулев гьечӀегӀан заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Щинав чияс дагӀба базе рес бегьула, дагӀба базе бегьула жинди авараг вокьулин абун. Инсанас жиндирго гӀайиб гӀунгутӀгиде бихьуларелъул, гьебги хӀисабалде босун, жинди авараг вокьула, жинца диналъе гӀоло жинда гьабги-гьабги гьабизеги кӀола абун дагӀба базе бегьула. Амма авараг вокьиги, вокьунгутӀиги, камилаб аварагасухъ рокьи буголъиги гьечӀолъиги загьирлъулеб бакӀ бакӀал рукӀуна. Гьеб ккола аварагас амру гьабураб жо гьабе абун, яги аварагас нагью гьабураб жо гьабугейилан абун. Гьебги, цойги авараг тун хутӀараб махлукъат, хутӀараб халкъалъулги амру кӀиябго данделъараб бакӀалда. Чара гьечӀого цояб тӀаса бищизе ккараб бакӀ букӀуна кидаго. Гьеб тӀаса бищизе ккараб бакӀалда, гьелеб бакӀалда загьирлъула гьеб аварагасухъун бугеб рокьиги гьечӀеб рокьиги. Гьанже, диналъул вацал, цо дица цого хӀисаб гьабунаха гьалъул, нилъ кинаб бакӀалдадай руго, гьаб бакӀалда нилъер щиб даражадай бугола абун. Щайгурелъул, гӀемер-гӀемер рагӀулеб жо буго чанги-чанги. Гьеб батӀаго тӀадаб жойищ гьеб тӀубазабизе кколеб, тӀадаб жо гурогойила абун абула нилъеца. ГӀемераб абулеб рагӀичӀищ нилъеда, чанги-чанги бакӀазда. Гьаб шаргӀияб хӀукумат гуро, светский хӀукумат бугин абун. Нилъехъе ихтиярги кьун букӀаго шаргӀалъул нухдасан инзе. Лъицаниги хӀал-зулмуги гьабулеб гьечӀо, нилъер ихтияр буго бокьани гьаб тӀаса бищизе, бокьани гьаб тӀаса бищизе. Гьеб бакӀалда гӀемер абулеб жо буго, абураб рагӀараб жо буго нилъеда, гьаб жо шаргӀияб хӀукумат гурин, светский хӀукумат бугилан абун. Гьединго нилъер черхалъе бокьараб бакӀ, цинги гӀадатал, мунагь, черхалъул гьава, черхалъул шагьват бугеб бакӀ. Гьеб бакӀалдасан цинги нилъеца кинаб тӀаса бищулеб, аварагас гьабе абун абураб жойищ яги гьабугилан абураб жойищ, яги доб гӀадамазул, доб нилъер нафсалъул мурадал гьебищ тӀаса бищулеб? Гьеле гьеб кӀиябго данделъараб бакӀалда загьирлъула аварагасухъан бугеб рокьиги гьечӀеб рокьиги. Гурого, щинав чияс жинди авараг вокьулин абун дагӀба баялъ гьеб буго мацӀалъулаб дагӀба, хӀакъикъияб дагӀба гьеб гуро. Гьанже гьедин бугелъул, диналъул вацал, нилъее кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго аварагасухъан рокьи цӀикӀкӀи. Нилъерго черхалдасан, ай, бокьараб мехалъ, бокьараб хӀал тӀаде бачӀанани, жив хӀадурав вугищ гьаб ккараб бакӀалда диналъе гӀоло черх кьезе, диналъе гӀоло боцӀи кьезе? Цинги аварагас амру гьабураб жо гьабун тӀубан, цо жо гьабичӀого тезе хӀадурав вугищ? Цинги хӀадурав вукӀунеб бакӀалде кида щолев гьагъаб аварагасдехун рокьи загьирлъулеб, аварагасдехун рокьи букӀунеб бакӀалде нилъ рачин, гьеб буго нилъее кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб жо. Ай, нилъелъ сунца, щиб сабаблъун аварагасул рокьи цӀикӀкӀунеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Гьеб буго жакъа тӀадкъараб темаги рузманалда бицине имамзабазда. Цо-цоккун гьелъул хӀакъалъулъ нилъеца, иншаллагь, баян гьабила. ТӀоцебесеб иргаялда, гьеб ккола нилъеца цебехун бицухъе. Аварагас амру гьабураб жо гьабиги, нагью гьабураб жо тейги. Гьеле гьел бакӀалда загьирлъула аварагасухъан рокьи, гьеб бакӀалда баккула аварагасухъан рокьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абураб нухдасан гьабураб заманалъ. Мисал, цо гьадинаб хӀадис буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ан-назру илал маръати сагьмун мин сагьами иблис масмумун». Чияр гӀадналъухъ балагьи, чияр чӀужугӀаданалъухъ балагьи, нилъее махӀрамияй гурей. Гьеб бугила иблисалъул чӀоразасан цо чӀор, жинда загьруги жубараб. «Фаман таракагьу хавфаллагьи гӀазза ва жалла», Аллагьасда хӀинкъун гьеб балагьи тарав чи, щивниги аскӀоги гьечӀо, лъиданиги вихьулевги гьечӀо. Вихьулев гӀицӀго БетӀергьан вуго. Гьаб бакӀалда сунцаниги жив гьукъулев жо гьечӀо, Аллагьасда хӀинкъи гурого. Гьаб бакӀалда гъоб балагьи тарав чи, Аллагьас эсул рекӀелъе рехилила иман, Аллагьас гьелъул гьуинлъи эсда хадуб батизе бугила. Гьединаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ай хӀадисалъул магӀнаха, гьанже гъоб иблисалъул чӀор жиб загьру жубараб гъоб речӀчӀараб мехалъ, гъолъ чӀвалаха инсан загьруги жубараб бугелъул. Гьагъадинаб зарал гьабула гъоб имана, гъоб балагьиялъ инсанасул иманалъе, ракӀалъе. БалагьичӀого танани, гьагъалдаго рекъараб иманалъул гьуинлъиги гъосул рекӀелъ лъолила Аллагьас. Гьанже гьеле гьеб бакӀалда нилъеца абунаха, тӀоцебесеб сабаб аварагасул рокьи цӀикӀкӀиналъул, рокьи бижиялъул, гьеб ккола аварагас амру гьабураб жо гьаби, нагью гьабураб жо тей. КинабгӀаги гьелъул къагӀида гьединаб буго. Бокьараб шаргӀалъ беццараблъун бугеб гӀамал гьабураб заманалъ, гъолъ инсанасулъ лъола гьесизави цоги гъодинаб лъикӀаб гӀамал гьабиялде. Гьединго инсанас гьабураб цо мехалъ цо мунагь, гъо мунагьалъ инсан цӀала цоги гъодинаб мунагь гьабиялде. Нилъеда лъала байбихьуда тӀоцебе бокьараб мунагь. Нужецаго цо хӀисабалъе босизеха пикру гьабе, тӀоцеве хъалиян цӀалев чи вугонани, гъос гъоб цо цӀодорго цӀала, хӀинкъун вукӀуна. Хадув гъосие ругьунлъун ккола. Дагь-дагьккун гӀадамазда гъорлъе ваккула, гӀадамазда гьоркьоб цӀала. Гьединго бокьараб мунагь. Мунагьалъ мунагь тӀаде цӀала, бигьаги гьабула мунагь гьабизе. Ва гьединго лъикӀлъиялъги лъикӀлъи тӀаде цӀала, лъикӀаб гӀамал гьабизеги бигьа гьабула. Ва гьелъ аварагасухъ рокьи цӀикӀкӀизабула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадусеб аварагасухъ рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаб. Гьеб ккола аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат. Гьеб жо лъазаби, лъараб жинца малъи ва лъаралда гӀамал гьаби. Лъаралда гӀамал гьаби. ТӀоцебесеб иргаялда суннат лъай аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Инсанасда лъараб жо, лъаралда гӀамал гьабунани, гьев ккола гӀалимчи. Жинда гӀемерал тӀахьал ракӀасан лъай. Жинца гӀемераб цинги хӀадис ракӀалдаса лъай. ГӀемераб Къуръан цӀали гьеб гуро мурад диналъул. лъаралда гӀамал гьаби, гьеле гӀалимчи. Гьеле гьев вуго хӀакъикъияв гӀалимчи. Гьанже суннат кквей аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъеца цо пикру гьабе, дол сахӀабиял, радияллагьу гӀангьум, дозул бакӀги, дозул макъамгиха. Жакъа нилъер бакӀги. Абу СагӀид Худрияс бицараб хӀадисалда, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цо нухалъ гьав Абу СагӀид Худрияс бицунеб буго, жидеца как балеб букӀанила асхӀабзабазда аварагасда нахъа чӀун. Как балаго какилъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рахъун жиндир хьитал лъугьунила квегӀаб рахъалда. Как балаго кколеб жо буго гьаб, лъугьунеб жо. Аварагас хьитал рахъараб заманалъ нахъа бугебщинаб жамагӀаталъ асхӀабзабаз рахъун хьитал аварагас лъудухъе лъугьунила дора. Гьанже как бан бахъун салам кьурабго, аварагас гьикъулеб буго асхӀабзабазухъ хитӀабги гьабун: «Нуж сунца тӀамурал хьитал рахизе?» АсхӀабзабаз абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дуца рахъанаха хьитал, нижецаги рахъанилан», – абун. Амма аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Как балаго дихъе вачӀана Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам, как балаго. Гъос дида лъазабуна, дур хьитазда гъоркь хублъи чороклъи бугин, хьитал рахъейин», – абун. Гьелъ дица рахъун дорехун лъуна. Гьалдалъун абизе бокьараб жо щиб? АсхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, аварагас амру гьабизегӀанго чӀечӀого, аварагас гьабулеб бихьараб жо гьабулеб къагӀида букӀана асхӀабзабазул. Жакъа нилъер макъам кинаб бугеб, диналъул вацал? Амруги гьабулеб буго, заман-заманаса ракӀалдеги щвезе гьабулеб буго. Кин бугонаниги нилъеда тезе кӀолеб гьечӀо нилъ жинде ругьунаб гӀамал. Нужеда квеш букӀунге, дица бералги къанщун абулеб буго, жакъа гьанире анкьго-микьго, ичӀго чи вачӀунев вуго вагӀзаялъа хадув, вагӀза байбихьун хадусала. Гьебищ суннат аварагасул? Гьебищ рузман къоялъул адаб? Гьелда тӀадеги кидаго цого-цо чи руго дида халлъулел гьедин кватӀулелха. Цого-цо чагӀи. Ай, гьезул иш буго. Гьез абула гьеб, жидер иш бугила гьеб абун. БитӀараб буго, гьезул иш буго гьеб. Суннатаб жоги буго, тӀадаб жо гуро. Амма гьединаб суннат кквеялъ нилъеда лъайха, нилъеда аскӀоб аварагасда аскӀоб нилъеда къиямасеб къоялъ бакӀ щвезе щоларо нилъее гьеб. Аварагасул рокьи нилъеда бакуларо гьединаб гӀамалалъ, диналъул вацал. Аварагас абулеб буго хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ». Нужеца дир суннат кквейилан абулеб буго аварагас. Нужеца суннат ккве дидаса хадур ругел хулафаазулги, ункъого халифа, Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, цинги хадув вукӀарав ХӀасанги. Нужеца гьеб суннат кквейилан абулеб буго аварагас ракьандаса цабзаз ккун. ГьедигӀанги цӀакъ кквейила гьеб. Гьелъ Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «ولست تاركا شيئا كان رسول الله يعمل به إلا عملت به». Жинца дила цониги жо течӀила, аварагас гьабулеб букӀараб дицаги гьабун гурого. «إني أخشى إن تركت شيئا من أمره أن أزيغ». Жив хӀинкъулила, Бичасул Расулас гьабулеб букӀараб цогӀаги жо суннат жинца танани жив къосиналда. Хадуб, гӀенекке имам АхӀмад, радияллагьу гӀангьу, хӀикматав инсанха, мазгьабалъул имам. Гъос бицунеб буго, жинца аварагасул, гъов вукӀанаха гӀалимчи, вукӀана мазгьабалъул имам нилъехъе, цинги дин щвезабуразул цояв, ункъого мазгьабалъул цояв. Жинца цохӀониги хӀадис хъвачӀила, тӀехь хъвалеб мехалъ, кин хъваниги хӀадис хъвалеб мехалъ, хъвараб хӀадисалда жинцаго гӀамал гьабун гурого. حتى مر بي أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وأعطى أبا طيبة دينارا. ХӀатта жинда батанила цо хӀадисха. Гьеб хӀадисалда бицунеб бугила, аварагас хӀижама гьабурав чиясе, гъоб би бичарав хӀижама гьабурав чиясе гъолъухъ динар кьунин абун. Батана жинда хӀадисалда. Жинца хӀижама гьабизе араб заманалъ гъоб хӀижама гьабурав чиясе кьунила динар хӀижама гьабуралъухъ, хӀатта гъоб хӀижамалъул багьа цӀакъго цӀакъ гӀемерго дагьаб букӀананиги, аварагас доб мехалъ динар кьун батиялъ. Аварагасул суннат кквезе къваригӀун. Гьелдасаги гӀажаиб бицана жеги гьесул вукӀарав сахӀибас. Ибрагьим бин Гьаниица абулеб, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала имам АхӀмад. Жинца Къуръан, Аллагьасул калам Къуръан, Аллагьасул калам бижичӀеб бугин абиялъе гӀоло, гъов чи туснахъги гьавуна гъосие, гӀемераб зулму-гӀадлуги гьабуна гъосие. Гьанже гъоб зулму гъосие гӀадлу гьабизелъунха, гӀадлуялда абуларо, гъоб ккола хӀакъикъаталда зулму. Гъов зулму гьабизелъун гъов вахчарилев вукӀана. Ай, гъосул асхӀабзабаз, гъосул цинги диналъул вацал гьудул-гьалмагълъиялъ гъов гъосие цӀодорлъи гьабун гъов вахчулев вукӀана. Хадув гъозухъ кодове щвезегӀан. Гьанже гьав Ибрагьим бин Гьани иса бицунеб гъосул асхӀабас. Гъов вукӀана лъабго сордо-къоялъ жиндир рокъов вахчун. Лъабабилеб къоялъ гъос абулеб жив къватӀиве унев вугила абун. Жинца абуна гъосда, щай мун къватӀиве унев? Цинги дуда, дуе божилъи гьечӀо, дуе хӀинкъи цӀикӀкӀараб буго, къватӀиве унгейила абун, жинца абураб мехалъ, гъос абунила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб жиндиего гӀадинаб хӀинкъи бугеб мехалъ, дова Савралда вахчун вукӀана лъабго сордо-къоялъ, лъабабилеб къоялъ гъов къватӀиве анила. Аварагас гьабураб жо, нилъго рахӀаталда ругеб мехалъ тӀубан, нилъее хӀинкъи бугеб мехалъ тӀубачӀого букӀунеб жо гурила гьеб, аварагасул суннат абун къватӀив вахъана гъов, гьагъадин жинда хадуб хал кквей бугеб мехалъ. Гьедин ккунаха, диналъул вацал, дол чагӀаз нух. Гьедин ккуна аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадусеб, аварагасухъ рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаб гьеб ккола гьесул тарих лъазаби. Аварагасул тарих лъазаби. ЦохӀого цо, цинги авараг гьаб бакӀалда гьавуна, цинги гьадинаб заманалъ гьавуна, гьижра гьабуна, гьаб бакӀалда вукъана, гьеб жо гуро. Аслияб къагӀидаялъ нилъеда лъазе къваригӀараб жо буго, аварагасухъ рокьи цӀикӀкӀине къваригӀанани, аварагасул букӀараб тӀабигӀат, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул букӀараб сабру. ТӀаса лъугьин, жакъа нилъее кутакалда гӀолеб гьечӀеб жо. ХӀалимлъи аварагасул, я рокъов ватаниги, я къватӀив ватананиги. Сундулго рахъалъ аварагасул букӀараб тӀабигӀат лъай. Лъараб мехалъ нилъее асар гьабуларищ? Аварагасда релълъарал гьечӀонаниги нилъеги чанги-чанги ккола гӀумру жаниб лъугьа-бахъинал. Гьеб бакӀалда аварагас гьабурабги дихъаго ккараб мехалъ, дихъаго, дицаго гьабурабги бихьараб мехалъ, бадиса магӀу бачӀунарищ нилъеда? Гъолдалъун нилъер дагь-дагьккун, дагь-дагьккун аварагасул рокьи цӀикӀкӀуна гъосул тӀабигӀат, гъосул букӀараб гӀамал-хасият кинабго лъараб мехалъ. Ва гьединго аварагасухъ рокьи цӀикӀкӀине сабаб ккола, диналъул вацал, гьеб авараг гьоркьоб ккун нилъер умматалъе, ай, нилъее щвараб жо лъай, гьеб бичӀчӀи, гьелъул цӀех-рех гьаби. Нилъ аварагас сунде рачарила абуна, нилъеца гъоркь рузманалдаги бицана. Миллиардал чагӀазе, миллиардал халкъалъе аварагас кьуна талихӀ, жив гьоркьов ккун. Амма нилъеда лъалагури, просто аварагас цебехун кьун течӀо гьаб дин буго, гьаб ислам бугин абун. Гъос жакъад нилъее гӀоло, диеги нужееги гӀоло, чан жо хӀикараб, чан жо гъос баччараб. Гъов вухана, гъосде семана, гъосда бугьтанал лъуна, гъосде сихӀручи абуна, ватӀан тун росулъа къватӀиве гъуна. Аварагас щиб хӀекечӀеб жо? Гьединаб цо нилъее лъикӀлъи гьабураб мехалъ, нилъеда лъикӀлъи лъалев чи вукӀуна, лъикӀлъи лъалеб къагӀида букӀуна, нилъее лъикӀлъи гьабураб мехалъ. Аварагасул гӀумруго ана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее гӀоло, умматалъе гӀоло. Жеги гьелдаги къокълъуларо. Нилъеда хӀадисаз бицун, мавлидаз ахӀун, бицунеб рагӀараб жо буго, тӀад къатӀран ретӀунила аварагас жужахӀалъе унел жиндир умматалъе гӀолойила абун. Гьеб мехалъ авараг вокьичӀого кин вукӀунев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго авараг вокьи цӀикӀкӀине сабабасан ккола гьесул хиралъи лъай, хиралъи лъазаби. Бокьараб махлукъаталда тӀад нилъеда лъалаха БетӀергьанги вуго, БетӀергьанасда хадусеб макъам нилъер аварагасул буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьесул хиралъи лъангутӀиялъе, гьесул хиралъи макъам бичӀчӀунгутӀиялъе гӀемер-гӀемерал чагӀи мукӀурлъана, Аллагь лъарал чагӀи мукӀурлъана. Гьесул лъалеб жо бугилаха гӀицӀго цохӀо авараг вукӀинги, халкъалъ тӀаса вищарав вукӀинги, гьеб буго гьесул хӀакъалъулъ гӀалимзабаз абулеб жо. Гьединав хирияв авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Гьанже аварагас жинцаго хӀадисалдаги абулеб буго: «Масали ва масалул анбияи мин къабли». Дирги, дида церехун рукӀарал аварагзабазулги мисал бугила, цо чияс балеб бугила рукъ, къед балеб бугила гъос, кутакалда берцинго балеб бугила, балеб мехалъги. Кинабго къедги бан, гъос къадалъ гьечӀого толеб бугила цо гамачӀ. Гьанже гъоб къед бихьизе рачӀарал сверухъ свердулаго гӀадамаз гъолъул берцинлъиги хал гьабун, гьаб цохӀо доба хутӀараб ганчӀихъ балагьун абулеб, гьаб гамачӀ щайдайила лъечӀого тун бугеб гьаниб. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеле гьеб гамачӀ, доба лъечӀого тараб доб кирпичха, فأنا اللبنة, гьев дун вугила. وأنا خاتم النبيين, ва дун вугила аварагзабазул бищун ахирисевги. Гьалъул магӀна ккола, дидаса хадув цоги аварагги вахун, дир къадру-къиматги хвезе гьечӀо. Дидаса хадув цоги аварагги вачӀун, дир дин ислам, дир шаригӀатги хвезабизе гьечӀо. Дун вуго ахирисев, гьадаб гамачӀ дун вугин абулев гъос жинца мисалги бачун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ва гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أنا سيد ولد آدم يوم القيامة». Къиямасеб къоялъ дун вугила Адамил лъимазул сайид, бищун хирияв чи дун вукӀине вугила. Къиямасеб къоялъ бищун тӀоцебе ракьги, хабалъа ракьха, дида тӀаса нахъе буссеб бугила тӀаде рахъинаризе хӀисабалъе. Бищун тӀоцебе шафагӀат гьабулевги къиямасеб къоялъ дун вукӀине вугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амма гьелдаго цадахъ ولا فخر. ЧӀухӀиги гьечӀила жив гьединав вукӀиналъ. Гьелъие кигӀан дагьабниги чӀухӀи гьечӀила. Гьеб хиралъи лъаялъги аварагасухъа рокьи цӀикӀкӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ва гьединго аварагасухъа рокьи цӀикӀкӀунеб жо буго салат гӀемер битӀи. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Нужеца диде салат битӀи гӀемер гьабейила. ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагьас битӀараб салат битӀун вакил гьавун вугила малаик дир хабаде. Цо чияс салат битӀараб мехалъ, вачӀунила дихъе гъов малаик, гъос абула: Я МухӀаммад, дур умматалъул гьавги цӀар-цӀар ккун, пуланасул вас пуланица дуде салат битӀулеб бугин гьабсагӀатилан», – абун. Диналъул вацал, СагӀид Афандиясул руго гьадинал рагӀабиха. Сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу. Гьелъул магӀна щиб? Муридзабилъунги ругел муридзаби гурел чагӀила. Хатму салат гьабулеб буго гьаб бакӀалда. Гьеб жавгьар, гьеб къиматаб жо, гьелдасан пайда босе, диналъул вацал. Чанго-чанго кӀудияб мавлидалдаги нилъеца гьеб жо бицана, хасаб темаги кьун нилъ кӀалъана. Нужеда тӀад кверщел гьабулеб буго шайтӀан. Гьелъ буго нужее квалквал гьаби, тӀокӀалъ батӀияб жо гьениб гьечӀо. Сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу. Хадусеб, гьеб рокьи цӀикӀкӀунеб сабаблъун буго Къуръан цӀали. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من سره أن يحبه الله ورسوله فليقرأ في المصحف». Жив Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги вокьизе къваригӀарав чияс жинца Къуръан цӀалейила. Ва гьединго авараг вокьиялъе сабаблъун буго, къокъ абун толеб буго гьаб замана гьечӀолъиялъ, متابعة أخبار المحبين, авараг вокьулел рукӀарал чагӀазул хабарал цӀали, гьел хабарал тӀалаб гьаби, гьелъухъ гӀенекке, бицунелъухъ гӀенекке, нилъецаго цӀали. ГӀамру ибн ГӀас абулев сахӀаби вукӀана, радияллагьу гӀангьу. Гъос абулеб буго, жиндие авараггӀан вокьулев чи инсан цохӀониги вукӀинчӀила. ГьевгӀан жиндие берзул къиматав къадру кӀудияв чиги жив вукӀинчӀила цохӀониги. Жинда гьесухъ балагьизе кӀолароанила гьесул адабалъ, гьесул хӀурматалъ, гьесул кӀодолъиялъ. Гьанже цоги-цоги асхӀабзабаз аварагасе сифат гьабунаха. Гьес абулеб буго, жакъа жинда гьикъанани аварагасул куц-мухъ кинаб букӀарабин абун, жинда лъаларила абизе. Жинда кӀвечӀила гъосухъ балагьизе гъосул адабалъ, гъосул хӀурматалъ, гъосул кӀодолъиялъ. Ва гьединго РабигӀат бину КагӀб абулев сахӀабияс бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, доб ислам босараб заманалъ аварагас жиндихъе щвараб гъанима букӀанаха, кодобе щварабщинаб боцӀи бикьулеб букӀана. Ай, Къурайшиял доб мехалъ цинги кутакалда боцӀи хириял гъодинал чагӀи рукӀана. ХӀатта жеги цо ислам босарав сахӀабияв, ислам босун аварагасухъ вачӀараб мехалъ, аварагас гъосда бихьизабуна, дов рукӀана гохӀда тӀад. Гъоба кӀкӀалахъ букӀана кӀкӀал цӀураб гӀи. Дида къадар ракӀалда гьечӀо кигӀан букӀарабали. КӀкӀал цӀураб гӀи букӀана кӀкӀалахъ. Гьаб гӀи бихьулеб бугищ дуца, цӀехана гъос. Бугила, гьаб гӀи дуе бугила гьаб кинабго. Гьагъадин цояс аварагасда гьарулеб букӀана, цинги варанаби кьела абун, цояс бечелъи, цояс гӀиял. Гьанже гьав сахӀабияс, РабигӀат бин КагӀб абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Я Бичасул Расул, أسألك مرافقتك في الجنة». Дица дуда гьарулеб бугила алжаналда дур гьалмагълъун вукӀине. Гьеб мехалъ аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فأعني على نفسك بكثرة السجود». Къиямасеб къоялъ дунгун цадахъ алжаналда вукӀиналъе, гьалмагълъиялъе дуца кумек гьабейила дие, дица мун дове вачизеха. Сужда гӀемер гьабиялъ, какал гӀемер гьариялъ, абулеб буго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Кинабго бицине замана гьечӀо нилъер. Диналъул вацал, дицани абила тӀоцебесеб иргаялда, рачӀа нилъехъа бажарулеб суннат кквезе. РачӀа бажарулеб суннат кквезе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Дица цо къоялъ рокъов гӀодовги чӀун хӀисаб гьабуна. Дир рукъалъул чагӀаз кинаб суннат цӀунулеб бугеб? ТӀаде рахъунелъул, гӀодор чӀолелъул, кваналелъул, каки чурулелъул, сундулъго. Дица гъоги гьабуна, дица гьабичӀегӀан заманалъ гъозги гьабуларелъул, гьабунгутӀи хӀакъаб жо буго, дица гъоза кигӀан малъулеб бугонаниги. Гьагъадинаб къагӀидаялъ суннат цӀуниялъ нилъер аварагасухъ рокьи цӀикӀкӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралда, лъаралда гӀамал гьабизе.